Сегодня очень интересное проходит мероприятие «Столетие Башкирии». Мы здесь находимся как у себя дома. Практически каждый второй с нами здоровается, потому что у нас очень много мероприятий с башкирами вместе. Мы второй год принимают у нас наши соперники в гребной регате. Мы проводим совместные ифтары с башкирами. И поэтому нам очень приятно, вот, что многие знают нас, многие к нам подходят. Конечно, сегодня вечер необычен тем, что сейчас подъехать должен Радий Хабиров, уже назначенный вновь президент Башкирии, и наш штаб «Татар» сыграл огромную роль. Значит, вот когда проходили выборы, у нас Совет Аксакалов вышел с инициативой. Люди, которые Радия Хабирова знают с молодости, знают его по производству, по работе, они вышли с инициативой поддержать Радия и обратились к татарам Башкирии и к всем татарам Башкирии, проживающим в Москве. Вот. Так что в этом огромном проценте, наверное, какая-то доля процента, естественно, есть и штабы татар. Вот. Было это все воспринято очень положительно, поэтому у нас Совет Аксакалов единодушно это поддержал. Был сарға беҙ Башҡортостан Республикаһын күрһәтәбеҙ бит инде, презентациялайбыҙ. Белеүегеҙсә, географик обществоның дүртенсе фестивалендә Россия региондарының бер нисә регионы килгән һәм шунда башҡорт тирмәһен, кейемдәрен, ғөрөф-ғәҙәттәрен шундағы килгән барлыҡ халыҡҡа тәҡдим итәбеҙ. Йырҙар, көйҙәр уйнап күрһәтәбеҙ, тарих тураһында һөйләйбеҙ. Бында төрлө яҡтан, төрлө райондарҙан беҙҙең һәүәҫкәр артистар йыйылған, этнобелгестәр йыйылған. Бында беҙҙең был тирмәлә теге боронғоса саф итеп эшләнгән кейемдәр, бына яһаздар, тирмә боронғоса итеп эшләнгән, аҡ кейеҙҙән эшләнгән, аҡ кейеҙҙән ҡиммәтле тирмә һанала бит инде. Һәм был тирмә халыҡта ныҡ ҙур ҡыҙыҡһыныу уята, һәм бына әле 10-нсы көн бара был сара. Шул сарала иң күп ошонда йөрөгән халыҡ беҙҙең тирмәләлер тип уйлайым. Күп бейенеп тәме бөтә, тамам итергә кәрәк. Салам алейкум. Бөгөн Зарядье паркында, ошо Мәскәүҙең, беҙҙең баш ҡалабыҙҙың ҡап уртаһында Башҡортостандың 100 йыллығына арналған ҙур тамаша үтә. Инде бер аҙна бында экспозиция бар, беҙҙең юрта тора. Анда үҙебеҙҙең аш-һыу, ҡурайҙа уйнайҙар, бейеү өйрәтәләр, тегергә өйрәтәләр. Һәм бына бөгөн инде ҙур тамаша, тәүҙә беҙҙең Башҡортостан представительствоһының симфоник оркестры үҙенең программаһын күрһәтә. Артабан инде Башҡортостандың сәнғәт оҫталарынан торған концерт. Бының төп тамаша бында милли халыҡ уйын ҡоралдары оркестры, Фәйзи Ғәскәров исемендәге дәүләт академия бейеү халыҡ бейеүҙәре ансамбле, шунан һуң Арғымаҡ этно төркөмө һәм күп-күп солистар. Дни республики в Москве стали значимым событием в общественной и культурной жизни столицы, придали новый импульс развитию двусторонних межрегиональных отношений. В рамках деловой повестки мы обменялись опытом в области образования, здравоохранения, занятости, туризма и других сферах. Москвичи по достоинству оценили насыщенную содержательную культурную программу, главным украшением которой является замечательный концерт мастеров искусств Башкортостана в Зарядье. Проведение дней еще больше сближает наши регионы, укрепляя дружбу и сотрудничество. Желаю вам, дорогие друзья, крепкого здоровья, благополучия и новых успехов в созидательном труде. Сергей Семенович Собянин. Искренне рада тому, что сегодня Башкирский культурный центр открывается в столице. Это значит, что здесь появляется культурно-досуговый центр. Ведь именно через культуру, через национальный язык, песни, танцы, национальные виды спорта мы поддерживаем связь с малой родиной. И мы можем не только поддерживать эту связь, но и делиться традициями с москвичами. Надеюсь, что этот культурный центр станет местом притяжения выходцев из Республики Башкортостан, членов их семей, друзей. И, конечно, рассчитываю, что здесь, в Башкирском культурном центре, знакомство с Башкортостаном осуществят и дети выходцев из Башкортостана, те, кто родился уже в столице. Хәйерле кис, хөрмәтле яҡташтар, хөрмәтле ҡунаҡтар. Һеҙҙе ысын күңелдән бөтә донъя Ҡоролтай исеменән сәләмләргә рөхсәт итегеҙ. Добрый вечер, дорогие земляки, уважаемые гости. Позвольте вас поприветствовать от имени Всемирного Курултая Башкир. Миссия нашей общественной организации – поддерживать башкир, где бы они ни находились, в какой бы точке земного шара ни жили. И сегодня Курултай Башкир есть практически во всех субъектах, во многих зарубежных странах. И среди них, конечно, особое место занимает Курултай Башкир Москвы. Благодарна коллегам, которые здесь сохраняют башкирскую культуру, помогают социализироваться тем, кто переезжает жить в Москву, нашим землякам. Благодарна, что их инициатива позволяет нам сегодня видеть здесь новые музыкальные коллективы, видеть здесь воскресные школы для изучения башкирского языка. Активность и позитив, который идет от Курултая Башкир Москвы, это пример для многих регионов. Башҡортостан ғөмүмән культура, мәғариф, экономика өлкәһендә һуңғы йылларҙа ҙур уңышҡа ирешкән республикаларҙың береһе булып тора. Бына шушы бөгөнгө Мәскәүҙә Башҡортостан көндәре сараларында яңы үҙәк асылыуы да Мәскәүҙә Башҡортостан мәғариф культура үҙәге асылыу шулай ук вакыйга булып тора. Гомумән, Мәскәүдә Башкортстаннан килгән төрле милләт кешеләре, башкортлар, татарлар, руслар, удмуртлар, чувашлар бик дустанә булып, аралашып яшиләр. Һәм инде Башкортстан, Татарстан арасында да дуслык мөнәсәбәтләре Мәскәү шәһәрендә чагылып күренеп тора һәм сизелеп тора. Без бер-беребезнең чараларга теләп йөрибез һәм бер-беребезгә ярдәм итеп яшибез. Башкортстанның киләчәге матур. Менә сайлаулар булып үтте. Яңа Башкортстанның президенты яисә аның башлыгы сайланды. Без ышанабыз, Башкортстанның экономикасы, мәгарифе, культурасы, фәне тагын да Радий Фаритович җитәкчелегендә зур җиңүләр яулар һәм үзенең тагын да мөмкинлеген Башкортстан Россия Федерациясендә матур итеп күрсәтер дип ышанып калабыз. Мне кажется, это очень здорово, что я могу посмотреть, пройти в центр Москвы и на фоне куполов посмотреть юрты башкирские, якутские. Мне кажется, это очень хорошее, как сказать, событие, которое случилось в Москве. Я сама из Башкирии, и вот, когда здесь стоишь, ощущаешь такую атмосферу родную. Я давно уже не была в Уфе, и это место помогает мне ощутить себя, как будто бы я дома. Очень хороший сегодня концерт. Вот мы очень дружим с группой Актермя, дружим с вокальным коллективом, дружим с творческими коллективами Башкирии. И в дальнейшем наши мероприятия мы собираемся проводить вместе, совместно с башкирской татарской молодежью. Вот буквально 2 дня назад у нас прошел, значит, Курбан-Аш. Также он прошел, студенческий он был, татаро-башкирский Курбан-Аш у нас в штабе татар. Мы очень рады за нашу соседнюю республику, за наших братьев. Вот так вместе в Москве, в этом огромном мегаполисе, мы должны поддерживать друг друга, сохранять язык вместе, сохранять наш фольклор. У нас очень много пересекается с башкирами, наши певцы, песни, значит, культура. Поэтому мы принимаем участие на всех башкирских мероприятиях.